Tiziri, aggur, tusa-as ṣṣran fell-as imezwura qbel ad tlal. Nniɣ-as ma yella nekkin ur sɛiɣ ara ddreɣ ad d-ddreɣ aggur. Ur sɛiɣ ara ddreɣ ad d-ddreɣ ajrad. Nniɣ-as alors azekka ad d-tiniḍ ur sɛiɣ ara ddreɣ ad d-ddreɣ aɣrum. Nekkni ad d-iniɣ le pain i terrem ar lḥebs. Neɣ ur ttadreɣ ara la liberté, neɣ ur ttadreɣ ara ayen nniḍen. Iruḥ di la radio n Leqbayel di teswiɛt-nni, 56, yenna-yi-d Ḥamid, ad t-yerḥem Rebbi, yenna-k d acu tettḥibbiḍ di ddunit-ik? Yeɛni, ma yella-k-agi weḥd-k, d acu tettḥibbiḍ? Alors, d acu tettḥibbiḍ, yerna s trumit i d-yenna. Il m'a posé une question. Yenna-k, dans ta vie, yenna-k, quelle est la chose que tu préfères, yeɛni que tu aimes dans ta vie privée? Alors, d acu s-yenna, nniɣ-as, ce que j'aime le plus, c'est ma liberté. Ttḥibbiɣ ad iliɣ, yeɛni ur iḥekkem yiwen. Ulac win. Alors, ɛebbren awal-nni, nnan-as, c'est-à-dire, meḥsub tusemma d l'Algérie, ilaq ara tesseḥkem Fransa. Yebɣa ad tlibérer l'Algérie. Awal-nni, rnan-t ɛebbren-t, smeɣren-t ayendin. Xaṭer mi la yerna ar tura, tura nekk zik nɛedda-d di lxuf, nettagad Iṛumyen. Nxeddem ala s tuffra, si lmeɛna-s, nettagad Iṛumyen. Newweḍ ar yiwen lweqt tura nettagad. Mi tekker ad d-tiniḍ awal kan, cct, susem, a la sécurité militaire, susem, mačči ad ak-d-sel. Alors, ça veut dire di tigdi kan ad nemmet. Nniɣ-as i yiwen, nruḥ ad as-nexdem l'affiche, yenna-k aytmaten nekkini, yenna-k ttagadeɣ, yenna-k axaṭer sɛiɣ arraw-iw, ad ttagadeɣ. Nniɣ-as ad tettagadeḍ tili-inek. Tura, ẓer amek i wen-xeddmeɣ. Ad iyi-d-testeqsim ar deqqal, ad ken-in-jawbeɣ, sin ad awen-ffɣeɣ, sin ad awen-rewleɣ. Alamma tḥeṣlem-iyi-d daɣen, ad d-uɣaleɣ alamma d din. Meɛna semḥet fell-i, axaṭer Zik nniḍen ttagad Iṛumyen, tura nettagad wiyaḍ. Eh, safi, tura sektar deg udayagi. Amliḥ tura, kan amek i s-nniɣ, ihi. Steqsaɣ iman-iw, yeɛni, si zik. Ɛyiɣ ttagadeɣ. Meɛna ugadeɣ, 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 armi ɛyiɣ di tigdi, armi teččur. Tenneɣled. Tenneɣled tigdi-nni. Teččur, tenneɣled. Dayen, aniɣer ad tt-rreɣ, ulac amkan. Uɣaleɣ dayen tekkes, kif ama ugadeɣ, am ur ugadeɣ. Neɛya di tigdi-nni. Rnan as-nenṭer di lqaɛa. Wajrad n tmurt-iw. Deg ṛṛadyu n Marikan i ttɛeddayen, neɣ ttɛeddayen-tt-id deg ṛṛadyu n Lezzayer? Ala, deg ṛṛadyu n Paris i tt-id-xedmeɣ, ass amezwaru. Faqen-as di Lezzayer. Axaṭer ṛṛadyu n Paris transmettre toutes les chansons ad d-ffɣen di l'émission kabyle, ad truḥ ar dagi. Alors di Lezzayer ad tt-terjmen. Syin mi ara m-fken lexbar, ilaq anga tt-ufan ad tt-kksen. Anga ufan aḍebsi-nni, neɣ anga ufan l'enregistrement-nni ad yekkes. Yeffer armi 62 i tt-id-ssufɣen. Tekkes. Alors win illan ar Pathé Marconi, yeffer les bobines-nni, yeffer-itent. Yenker-itent, yeffer-itent. Yenna-as ulac, nekkni ur nxeddem ara ɣur-wen. Di ṛṛadyu daɣen kksen-tt, nnan-as, nekkni ur tt-nesɛi ara. Ffren armi d 1962, ssufɣen-t-id. 1962 yeffeɣ-d aya. Armi 62. Yexdem le 3 avril 56 armi 62 yeffeɣ, axaṭer interdit Iṛumyen, sin. Iṛumyen kksen sin iḍebsiyen. Kksen Iḍher-d waggur, kksen Ffeɣ ay ajrad tamurt-iw. Meɛna, ar 1958, mi d-iruḥ De Gaulle, yuker-iten Ḥamid. Yuker Iṛumyen, nekk Lqasem. Ini-as, voilà, Slimane Azem, il a fait une chanson, belli la lune est apparue, belli ce qui veut dire, sous-entendu, De Gaulle. De Gaulle i d aggur. Yeḍfer-it-id, netta c'est un général. Alors, c'est une chanson qui est destinée à De Gaulle, dɣa ad tt-id-yessɛeddi, dɣa tuɣal libre. Tinna, tettɛeddi. Ma d ajrad-nni fell-as lḥu tt-id-yudir, ara teqqim akken. Ala, kisa akken. Ar 58 i d-teffeɣ. Teḥbes ɛamayen. Si 56 armi d 58 teffeɣ-d. Dagi iḍher-d waggur. Ass-nni ar dagi, ma d si la guerre des six jours. Ar da, di Lezzayer, asmi kksen iḍebsiyen, tura Iṛumyen kksen kan sin. Uɣalen serrḥen-d i yiwen. Ma d lḥukuma-agi n Lezzayer, lḥukuma-agi n Lezzayer, mi tɛedda la guerre des six jours, rran-d ttar seg ifennanen n Wudayen, Xelḍen deg-sen Iṛumyen, kksen Adamu, kksen Enrico Macias, kksen kra irkel, les indices, wala n Wudayen. Rnan-iyi-d nekkini, snin-iyi-d amdekkar. Xaṭer ɣilen di Tel Aviv i luleɣ. Dɣa glan-d wis sin. Mi lukan i kksen kan ayen ur ten-neɛǧib ara. Timedra qqaren amqerqer diri-t, neɣ d abaɣiw diri-t. Aṭas, aṭas ayen kerhen terwi tebberwi. Xaṭer ur ilaq ara ad d-iniɣ terwi tebberwi, ilaq ad d-iniɣ tseggem akken ilaq. Ilaq ad d-iniɣ terwi. Ar asmi d-nniɣ terwi tebberwi, ur ten-neɛǧib ara, gira ad kksen kan wid-nni. Ad ǧǧen ay ul-iw utug, ad ǧǧen tamurt-iw ɛzizen, ad ǧǧen timedra d aɣrib d aberrani, ad ǧǧen tagamila. Nitni ḥuccen-d am akka ruḥen ad d-ḥuccen si lebḥir, ḥuccen kullec. Kksen-t-id. Alors, ça fait que nniɣ-d deg yiwen umḍiq deffir le disque d'or-nni, belli nekk lḥukuma kerhen-iyi. Ama d lḥukuma iṛumyen, ama n waɛraben, ama lḥukuma yellan kerhen-iyi, axaṭer ur asen-yettaɛjab ara wayen ad d-qqareɣ. Tura ma yella ad d-yini yiwen akka d-nniɣ kan nekk, ad iyi-d-immal amek ad d-iniɣ. Yif-it ma ggugmeɣ, ur heddreɣ ara. Am ulac nekk d afennan, bɣiɣ ad d-iniɣ ayen ttxemmimeɣ. Ayen ttxemmimeɣ, anwa ay imuqlen ma yelha, ma yenfeɛ neɣ ur yenfeɛ ara, d lqum-nneɣ. Ma nnan diri-t, iba diri-t. Kkes-it. Ma yella yeɛjeb lqum-nneɣ, amek ad d-tiniḍ, ur ilaq ara ad d-tiniḍ akka, amek ad d-iniɣ ihi? Ad d-iniɣ ayen ur ilaq ara. Keččini aṭas, aṭas n lɣaci i yebɣan, ḍemɛen yeɛni ad tkecmeḍ ar tmurt. Ttṛajun, qqaren-ak Sliman Ɛazem yiwwas ad d-yuɣal. Yiwwas ma yebɣa Rebbi ad uɣaleɣ, d ugiɣ ad uɣaleɣ ar tmurt. Tura mačči d tugin i ugiɣ ad uɣaleɣ. Lameɛna amek tebɣiḍ ad uɣaleɣ ma yella aḍebsi? Aḍebsi, alamma terriḍ-as tiseknit, alamma terriḍ-as lkura ad iɣenni, ad ak-d-iɣenni 3 dqayeq ad iḥbes. Winna ad as lkura ad iɣenni, ad ak-d-iɣenni 3 dqayeq ad iḥbes. Winna ad ak-inin d ifandi, nekkini sɛiɣ iḍarren, sɛiɣ aqerru, heddreɣ, sɛiɣ lefhama, sɛiɣ iḥbiben, sɛiɣ kullec ileḥḥu. Kksen iḍebsiyen-iw irkul, am akken i wen-d-nniɣ, ur kkisen ara kan igan iḍurren, ḥuccen akk ayen xeddmeɣ. Nudaɣ acuɣer, ufiɣ belli acuɣer i xedmen akka, mačči d lɣenya n umqerqer neɣ n Baba Ayu neɣ Terwi d Berwi neɣ wayen nniḍen. Ufiɣ acuɣer imi s teqbaylit ad ttɣenniɣ. Lukan s taɛrabt ad wen-tt-kksen ara. Imi s teqbaylit ara ttɣenniɣ, ur bɣin ara taqbaylit-nni. Imi ur bɣin ara taqbaylit, ula nekk ur yi-bɣin ara. Fehmeɣ-tt akka, ur lliɣ d win iselben neɣ ẓriɣ amek acu ay ileḥḥu. Iba teswiɛt-agi, ma yella aql-i ṭṭalabeɣ Rebbi, ma ad tbeddel teswiɛt s lxir, ad d-yuɣal i lḥeqq. Ad uɣaleɣ ɣer tmurt, bɣiɣ. Bɣiɣ akter n medden. Ma yella bɣan ad iyi-ẓren, nekk bɣiɣ ad ẓreɣ ayen din. Ma yella teqqim akkagi, teqqim akkagi di lbaṭel, ayen ad d-heddreɣ, neɣ iḍebsiyen, neɣ ur yettɛeddin ara, acu ara uɣaleɣ ɣer din? Ma yella ǧahen Rebbi akkagi d nihni ay srewten, wexxer ad srewten alamma ɛyan, nekkini nekk ffɣeɣ lbaraka-nsen. Ur ḍmiɛeɣ ara deg-sen lxir neɣ ad, axaṭer 10 snin-agi i kksen, ittusemma am akken i sɛeddaɣ 10 snin lḥebs, ur ttsemmiḥeɣ ara. 10 snin-agi kksen iḍebsiyen ur leḥḥun ara di tmurt-iw, ṣafi amzun d nekk i yerran ar lḥebs. Alors win ad yerran ar lḥebs, ad yerr ar lḥebs 10 snin. Ssin mi d-teffɣeḍ ad ak-inin ruḥ ad tuɣaleḍ ar din, ur ttuɣaleɣ ara ar lḥebs nekkini. Atan 10 snin lḥebs ayen i d-sɛeddan i diski-w amzun d nekk ayen i d-sɛeddan. Amek ara ruḥeɣ ɣer din, ala? Ṣafi ad uɣaleɣ volontaire ar lḥebs. Ur ttuɣaleɣ ara ar din. Ma ibeddel Rebbi taswiɛt ad uɣaleɣ akken ilaq, ma ulac ula ayɣer. Meɛna ḍemɛeɣ di Rebbi am ass-a. Tura llan agad imecṭuḥen-agi irkul i k-qqaren, ḍemɛen yeɛni qqaren Sliman ad d-issufeɣ taɣect ɣef temsalt-agi n tmaziɣt-agi, ẓriɣ. Tura tamsalt-agi n tmaziɣt llan isefrayen, xaṭer nekk si zik xeddmeɣ iḍebsiyen n wayen ad d-qqareɣ kan. Meɛna ma yella llant leɣniyat i yi-ɛejben ɣef leɣniyat-agi n tmaziɣt, yerna sliɣ-asen ɛejben-iyi. Ma yella nemǧaza, zemreɣ ad ten-id-xedmeɣ deg iḍebsiyen. Ma deg neɣ ad xedmeɣ ur nqebbel ara, ad ttagaden. Nekk ad ten-id-ɣenniɣ. Mačči zun d agadeɣ neɣ ugiɣ. Nekk ad d-ɣenniɣ, awi-d lɣna i k-ihwan, tama kra n wisem Maziɣ, kullec, zemreɣ ad t-id-ɣenniɣ di disque. Meɛna wa i d-issufɣen. Lukan nesɛa yiwen, kien d aqbayli neɣ d amaziɣ, yesɛa anga ad xedmen di disque, ad t-id-xedmeɣ ɣur-s, ad t-id-issufeɣ. Aql-i wejdeɣ. Ma d imir tura ad ruḥeɣ anida ad xedmeɣ les disques s Iṛumyen neɣ s Aɛraben, mi ruḥeɣ ɣur-sen, ak-inin, a xuya, ak-inin nekk wagi ugadeɣ, ad ttagaden. Ad ttqezziben, ḍman amar ad zzenzen les disques di Lezzayer, neɣ wa yesɛa aḍeggal-is d kumiṣar, neɣ wa yesɛa aḍeggal-is d préfet, neɣ d l'avocat, neɣ d kullec, ad ttagaden. Ttakrun. Anga tufam belli anga ad xedmen, win ara awen-d-ixedmen aḍebsi, tebɣam ad xedmen nnacid-agi, ad t-id-ɣenniɣ. Ur ugiɣ ara. Lukan di sɛiɣ lmagaza, nekkini sɛiɣ, ma telliɣ éditeur, d axxam-iw ad d-xedmeɣ les disques i yiman-iw, ila taxedmeɣ-nni. Ɣas mačči inu, ad t-id-xedmeɣ. Neɣ akka? Tura akken mi sen-présentiɣ lɣenya, di, ad ttawi qqaren, amek akka? Armi s-nniɣ, ayen tagi Menṭas mi ara yeḥṣel, kukran ur bɣan ad t-id-xedmen. Nniɣ-as nekk je suis un artiste engagé, nekk am les artistes-agi nniḍen, ula d aɣum llan akka. Nniɣ-as nekk je suis un artiste, ttwassneɣ, sɛiɣ mes opinions, je suis responsable. Tebɣiḍ ad xedmeɣ keččini s kan, ur tebɣiḍ ad ruḥeɣ ɣer wayeḍ. Alors, yessufeɣ-it-id akken kan s winat, tura mi ara ileḥḥu yeɛjeb-as lḥal. Meɛna ad tt-yurmen, nnan-as-d, ur ilaq ara les disques am wigi, netta yenna-as nekk d akumirsi, nekk d akumirsi, xeddmeɣ ḍebber tiqura-inu, c'est pas responsable, c'est d-iɣen. Lukan ur sɛiɣ ara le succès, ur yi-tqebblen ara. Imecṭaḥ-agi kullec twalaḍ deg-sen, wigi am wagi yettɣennin baba inuba, neɣ, Wwḍen-d ɣur-i ar dagi, ruḥen si Lezzayer, nnan a wlidi, ssewjed iman-ik tura, ad tuɣaleḍ ɣer Lezzayer, ad txedmeḍ dinna, lukan ad tawḍeḍ ɣer din, lḥaṣul, lqum iḥemmel-ik, ad txedmeḍ théâtre dinna, tu vas faire fureur, meɛna ṭixer-iyi hna-agi irkel, ur xeddem ara, inaten lḥeflat-agi akk s Imaziɣen, neɣ s inaten, l'Académie berbère, ṭixer-iyi hna-agi. Bɣan tura ad ḍewreɣ taṣfiḥt, belli ur ttɣenniɣ ara, nniɣ-as nekkini, bac, yella wergaz ay iḍebbren fell-i, ar 57 sna, ad iḍebber fell-i wamek ara xedmeɣ, mazal-it meẓẓi ur ɛad d-ilul. Nniɣ-as nekk ma yella alamma s leqzub, alamma wwiɣ akka uɣaleɣ, akka ɣenniɣ neɣ akka, aql-i ur xedmeɣ acemma. Ur ɣer akka. Ɣer iḥiwet, yerna aṭas i izuxxen. Zuxxen di tmurt, nnan-as, Sliman Ɛazem, nekk ara wen-t-id-yawin. Ruḥen-d ɣur-k ad iyi-awin. Nniɣ-as nekk mačči d akuri ad iyi-tawiḍ. Ma ruḥeɣ ad ruḥeɣ weḥd-i. D nekk ad d-ddmen lebyi, ad rekbeɣ ma i bɣiɣ. Jamais ad iyi-yawi yiwen, ur yettawin ara xaṭer kun d apaki-nni ad t-awiɣ, neɣ d tabalizt. Nekk d lɛebd-nni, ɣas ma ruḥeɣ ad weḥd-i, ad disidiɣ ad ruḥeɣ. Ma ruḥeɣ ur ttruḥuɣ ara. Ur tettawiḍ ara kečč la wayeḍ. Alors tura, ma yella lfenn-agi mi d-xedmeɣ asefru ad ssergigeɣ ad as-qqareɣ i lukan ur yettaɛjab ara wagi. I lukan wagi ad yini akka, nekk ur tuqeɛ lmeɛna n wannect. Ur ugadeɣ yiwen. Ala Rebbi, ma Rebbi, Rebbi, astaɣfirullah, mačči d lekfur, ur t-ttagadeɣ ara, axaṭer zemreɣ ad s-xedmeɣ ayen diri, neɣ ala kra, ccaḥ tagadeɣ, ukreɣ-t, xdiɣ-t, regmeɣ-t. Ur ḥwajeɣ ara tagadeɣ. Neɣ ad iyi-yagad Rebbi, xdem ccɣel-is, nekk xedmeɣ ccɣel-iw, xedmeɣ ccɣel-iw. Neɣ akka, Rebbi yesɛa ayen ixeddem. Nekkni nesɛa ayen nxeddem. Nekkni nettara-as-aneɣ. Nekkni nettara-as-aneɣ. Acu la question? Ma kan, d acu yeɛni twalaḍ becṭuḥen-agi, am leɣniyat-agi n baba inuba, tella, yettbaḍanin, ldiskiyen, uqcic, imaziɣen imula-s, semman Ferḥat, iḍ-, Tura, nniɣ seg yisem-nni, melmi d-bdan iɣennayen-agi, nniɣ yella Nureddin, yuɣal Lḥesnawi, yuɣal nekkini nella di rebɛa neɣ di xemsa, yella qal Nureddin kan, yuɣal yerna-d Lḥesnawi, Zerruq Ɛlawa, rniɣ-d nekkini ṣafi rebɛa, yuɣal yerna-d Yeḥyaten, yerna-d Saɛd Dawed, rnan yiwen, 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 yiwen. Am wakken tura ad ddmeḍ un bouquet de fleurs, ijeǧǧigen. Ma yella yiwen ujeǧǧig kan ad d-tawiḍ, ur as-d-ternuḍ ara cwiṭ n leḥcic, ur d-ternuḍ ara wiyaḍ, yettusemma ur yesɛi ara, ur icebbeḥ ara. Nekkini ferḥeɣ imi qwan iɣennayen, ɣas ur issin ara ad yuɣal ad yissin, ɣas ur ifhim ara ad yuɣal ad ifhem. Ma yella qwan iɣennayen, ifennanen-nneɣ, Teqwa teqbaylit, qwan iḍebsiyen, imdanen ad xtiren, safi meqqer ssuq. D ssuq-nneɣ i yennernan, i imeqqren, ferḥeɣ yes-sen ayendin. Mačči weḥd-i kan, atan tura nekkini ɣas ffin-d kksen iḍebsiyen ur leḥḥun ara, safi iḍebsiyen ur leḥḥun, safi taqbaylit ad tleḥḥu. Imi nekkini seg iqdimen-nni i yellan, nettusemma d aẓaray-nni, imi mazal iẓuran ṭṭfen, kkren-d ijdiden, ass-agi kkren-d imeẓyanen-agi irkell, ula ur ufiɣ ara ad t-ɛawneɣ, aṭas i ɛawneɣ deg-sen, xedmen-d iḍebsiyen, wiyaḍ ferfren iman-nsen daɣen, mi asen-irnu Rebbi ferḥeɣ yes-sen, ass-agi ma yella mmuteɣ, ittusemma teɛmer. Hennaɣ. D acu tura? Ad ǧǧeɣ teɛmer, axaṭer qwan iɣnayen u mazal ad d-rnun. D acu tura deg lmuziga-nsen, axaṭer aḍebsi amenzu i d-yeffɣen Baba Inuba, ibeddel akk lmuziga, akken yeɛni tettɣenni kenwi, kečč, Ḥayat, Saɛid, yeɛni lmuziga mačči kif kif. I tura sliɣ s Baba Inuba, sliɣ les Abranisem, sliɣ, i tura, axaṭer ṭṭafaren lweqt. Tura lweqt, aql-ik ad tettmuquleḍ Iṛumyen-agi ad ak-inin c'est l'évolution, ad tettmuquleḍ acu ad d-snulfun irkell, bdan beddlen même la coiffure, d acebbub-agi, neɣ d zik ttrebbin timira, d cclaɣem, zik ttessan tura uɣalen ttaǧǧan tamart, neɣ llebsa. Mais l'évolution ileḥḥu ar zdat, ifassen-a ṭṭafaren lweqt. Zik ulac la télévision, zik ulac trisiti, d llambat lgaz i tt-ittceɛlen, ass-agi trisiti, les machines à laver, ayen irkell, safi ilaq ad tɛiceḍ, ad tɛiceḍ di lweqt-nni, di yac lqum nniḍen. Ur nezmir ad nwexxer ar deffir. I tekker-d la musique moderne, iban sɛa imeẓyanen i ikecmen di la musique moderne, c'est normal. Zik nesɛa kan ajewwaq neɣ lɣiḍa. Ass-agi kkaten le piano, kkaten le jazz, kkaten la contrebasse, kkaten le violon, kkaten kullec. Ilaq ad tḍefreḍ akken ad teddu ddunit. Ur zemreɣ ad k-d-iniɣ tura ḍelmen imi mačči s ijewwaq ara ttɣennin, neɣ imi mačči s la guitare, neɣ mačči, c'est l'évolution. C'est normal. Meɛna, yeqqim-d ar iẓuran-nneɣ iqdimen, yella yiwen n lemtel ad t-id-ssekneɣ, ma tecfam fell-as, asmi d-ssufɣeɣ, xtareɣ-d kra isefra-ines, isefra n Si Muḥ Umḥend, s wacu i d-xedmeɣ? Xedmeɣ-t s ṭṭbel akked lɣiḍa. Ur d-xdimeɣ la la guitare, la dderbuka, la ṭṭbel akked lɣiḍa. Ayen, axaṭer di lweqt-nni ines d wagi i yellan. Les instruments de musique, yella ṭṭbel, yella lɣiḍa. Yella ujewwaq di teswiɛt-nni, ulac ayen nniḍen. Ulac le piano-yagi, ulac l'accordéon, ulac ayen nniḍen. Alors, Si Muḥ Umḥend, ur d-nehḍir ara fell-as, ferḥeɣ yeɛni mi i d-newwi axaṭer ilaq ad nehḍer fell-as, nettu. Lukan anga deg yella lḥeqq, yella Si Muḥ Umḥend, imi ara xeddmen ayen at les monuments i yerkul di kul tamurt, yeɛni c'est l'évolution, di kul tamurt ad xeddmen akka. Ilaq ad as-xedmen un monument. Lakin imi tettu, ur d-hdiren fell-as ula deg ujernan. Ur d-mmeslayen fell-as di tektabin, ur d-mmeslayen fell-as di ṛṛadyu wala di kullec. Ǧǧan-t kan ttun-t, iruḥ kan akken. Iqerḥ-iyi lḥal, ila am akken nekk ɛerḍeɣ, am akken xedmeɣ-as un monument. Axaṭer qbel ad d-awiɣ isefra-nni-ines, mi ara tḥessem-as i uḍebsi-nni, qbel ad d-iɣenni, nniɣ-as di lxaṭer-ik a Si Muḥ Umḥend, a win i ɣ-d-iǧǧan lsas n lfen n teqbaylit. Ẓriɣ ma teslam-as neɣ ala. Teslam-as. Ittusemma c'est un hommage i s-rriɣ, am akken ad s-xedmeɣ un monument. Alors, imi di lxaṭer-is, xedmeɣ-d isefra-nni-ines, mačči inu. D isefra-ines i d-xtareɣ, u xtareɣ-d ṭṭbel akked lɣiḍa yellan di teswiɛt-nni-ines, xedmeɣ-as daɣen. I netta umi i d-xedmeɣ. Mačči nekk neɣ i wiyaḍ, i netta. Bac ur ntettu ara. Neɣ akka, neɣ mačči akka? Iqqim-d ar imeẓyanen-agi tura. Imeẓyanen-agi d lferḥ kan, ferḥeɣ yes-sen. Seqsam-iyi-d ɣef imeẓyanen-agi, mazal ad d-rnun wiyaḍ. Rnan ass-agi s le jazz am les Abranissi, am win akken i d-iɣennan akken, Ǧamal Ɛellam, u mazal ad d-rnun wiyaḍ. Yidir-nni, Baba Inuba daɣen, il a un succès, axaṭer la musique-is elle est moderne, ḥlawet, telha, teɛjeb Iṛumyen. Attan tettɛeddi di France Inter. Ur zmireɣ ad ak-d-iniɣ tin d lebli diri-t. Yelha cci-agi. Meɛna ilaq ad yeqqim uqdim-nni. Ilaq mazal ṭṭbel akked uḍan-nni-nneɣ i nesɛa d aqdim, d llsas, ur ittmuddu ara. Ur t-ntettu ara, ad yeqqim kan akken, lfolklore-nneɣ. Alors, ilaq ad nesɛu la musique moderne, ad nesɛu lfolklore. Ad nesɛu irkul. Alors, imeẓyanen-agi, c'est normal. Ferḥeɣ yes-sen, ɣas ur xdimen ara le même genre, mačči kif kif kan ara nxeddem. Nekkini moderniziɣ la musique, mačči akken i tt-xeddmen zik i tt-xedmeɣ. Ih, mačči akken i tt-xeddmen, nekkini j'ai employé toutes sortes d'instruments, xedmeɣ le piano, xedmeɣ l'accordéon, xedmeɣ le violon. Zik ula ḥedd iden, yettusemma c'est moderne. Wiyaḍ daɣen, atan tura xedmen akteṛ-iw. Akka i tella ddunit. Ad k-id-steqsiɣ ɣef kra n lemɛani n tuɣac-inek. Wid yeɛni, ur as-nefki lmeɛna-ines. Ur ẓriɣ ara keččini acu lmeɛna i sen-tefkiḍ keččini s yiman-ik. Am Baba Ɣayuni, aṭas i s-yeqqaren ɣef Dda Mhenna yettgiddu. Am tayeḍ, deg iqjan, ufan-as-id lmeɛna. Mkul awal steqsaɣ ak-d-iniɣ, kečč s yiman-ik tenniḍ deg ɣer Leqbayel Demminu-nni, rran-tt-id. Ula d tidet akka, nekk s yiman-iw sriɣ i wawal-agi. Tura, ayen akka i d-testeqsa, yella yiwen iɣreb-ik akken i d-isteqsa. Ɣef wacu i d-isteqsa, yenna-k leɣnit nniḍen akk fehmeɣ-tent. Ma s yenna-k win yellan d lfahem, sefhem-iyi-d amek akka ur tt-fhimeɣ ara. Yebɣa ad as-id-sfehmeɣ. Uɣaleɣ nniɣ-as d lḥeqq-ik, nniɣ-as ihi aql-ak ad terjuḍ. Mi d-issefhem lfahem-nni, akka d-sfehmeɣ. Mi k-as-qqareɣ win yellan d lfahem, sefhem-iyi-d. Arju si ma d-issefhem. Atan ur ad iyi-d-iǧaweb. Ur ad iyi-d-issefhem. Tura nekk, leɣnit ur zmireɣ ara ad k-id-fessreɣ kul leɣna ad ak-iniɣ wwiɣ-t-id ɣef yaduya. Axaṭer ma yella mkul leɣna, kul asefru ad ak-iniɣ d ayaduya, ad yuɣal ad s-tekkes lmeɛna-nni-ines. Ilaq mi d-wwiɣ yiwen n lemtel, kečč ad tettnadiḍ amek d kečč ad t-inadin. Err-it anda k-ihwa. Acuɣer tura leɣna-nni timdel umqerqur n wemdun, nniɣ-as win yerran iman-is d amqerqur ad tt-id-telha. Tura mi ara tenniḍ mačči d nekk, mačči d kečč i telha. Mi ara terriḍ iman-ik d amqerqur, ad d kečč. D kečč i yebɣan. Safi tura akken i k-ihwa qqen-it. Anda k-ihwa qqen lmeɛna. Bac ad k-tt-id-ferzeɣ mliḥ, ma truḥeḍ s aderwic ad t-id-tẓureḍ. Ad ak-yini fi mtel aql-ik, tessaɣeḍ yiwen d aḥbib-ik, kečč tɣileḍ iḥemmel-ik, meɛna qqar iman-ik seg-s. Ur ak-d-yenni ara isem-is, anwa? Alors kečč ma nella ad iḥemmel kan s Sliman. Xaṭer nekk d aḥbib-ik. Ad t-id-terreḍ ɣur-i neɣ ɣer wayeḍ. Ad s-tiniḍ, netta ur k-d-yeqqar ara anwa, d kečč ara ikemmlen. Netta yewɛa-ak-d kan d awehhi, kečč ad tkemmleḍ lbaqi. Ur zmireɣ ad k-d-ssefruɣ kan ad k-iniɣ d aya d uya. Ur zmireɣ ad k-d-iniɣ akter n wayen ad d-qqareɣ. D lmeɛna, qqen-itt anda terriḍ, anda k-yehwa qqen-itt. Anda s-teqqneḍ ara din ḍebber aqerru. Wa ad as-yini akka, wa ad as-yini akka, acḥal i yemxallafen mmerẓen ɣef leɣna, wa ad as-yini, wah, mačči akkenni. Yiwen ifhem-itt akka, wayeḍ ifhem-itt akken nniḍen. Tabba ma tesmerẓi akkenni, ur tesɛi lmeɛna. Nekk ma yella ur tt-id-iniɣ d acu-tt. Ad tt-id-publiyeɣ tura, ẓran d acu, dayen, tefra tmacahut-is. Neẓra ma d tamacahut-nni, mi tefra, akken tefra tmacahut. Mi tefra tmacahut, dayen. Nekk d timucuha ur nefri ara, a wen-d-qqareɣ. Ur frint ara, ilaq ad tnadiḍ amek ara tefru. D lmeɛna ad d-tesmektiḍ kul ass, ad tnadiḍ aniɣer terra. Zemreɣ ad wen-d-sekneɣ acu ad d-qqareɣ, neɣ acu. Ma tfehmeḍ, tfehmeḍ, ma ur tefhimeḍ ara, ḍebber aqerru. Tura tfehmeḍ. D acu nniḍen daɣen? Ayen ur twalaḍ ara yeɛni fell-as, ma d aɣ-d-iniḍ asefru-nni, lweḥc-nni t-id-aɣ uqaquc. Tura qbel ad awen-d-iniɣ lweḥc-nni t-id-aɣ uqerquc. Uma yagi xedmeɣ yiwet leɣniya d tajdidt. Ɣef wacu i tt-id-ɣennaɣ? Ɣef at laxert. Neẓra tura at laxert, nekkni ma yemmet yiwen, ttrun fell-as medden. Ad ttrun acuɣer ad ttrun imi yemmut. Tura, nekk xedmeɣ yiwet ɣef at laxert, d at laxert d igan yemmuten ara yettrun ɣef igan yeddren. Marche arrière. Ad wen-d-iniɣ kan isefra-ines amek. Tura bac ad awen-d-iniɣ ẓriɣ at laxert. Ur ten-ẓriɣ ara. Ulac win d-yuɣalen si laxert. Ad awen-d-iniɣ mlaleɣ-d yid-sen akkagi, ur tettamnem ara. Ad awen-iniɣ walaɣ-ten, qqimeɣ yid-sen akkagi am kenwi, ad d-tinim awal d lekdeb, ass-a kan, ɣas ad d-tinim d ṣṣeḥ tura, mi tekkrem zik ad tinim ahen yeskaddeb. Xaṭer at laxert ulac win ara ten-iẓren. Meɛna ad tamneḍ, axaṭer ur d-nniɣ ara ẓriɣ-ten, nniɣ-d urgaɣ-ten. D targit. Urgaɣ wid yemmuten, urgaɣ wid yemmuten, ufiɣ-ten mazal ḥyan. Steqsaɣ d acu ten-yuɣen. Ziɣ mazal deg-sen urfan. Ad trun ɣef widen yeḥyan, nitni ar medden mmuten. Tfehmem akken kkren-d ad ttmeǧǧiden ɣef wigad-agi yeḥyan, nitni mmuten, ufiɣ-ten ad trun. Nniɣ-asen acimi tettrum? Xaṭer steqsaɣ-ten, heddreɣ yid-sen di targit. Nniɣ-asen acimi tettrum? Tixret ad tɛeddi talwit. Nniɣ yekfa fell-awen llum, u tekfa fell-awen ddunit. Nnan nettru ibeddel lqum, bɣan ad nekren tajaddit. Nnan nettru ɣef win i nessen. Netta ttaḍsan medden fell-as. Ḥesben-t am win yemmuten, amzun rran timedlin fell-as. Yeḥḍer meskin mi t-werrḍen, netta yedda d axemmas. Ad ttrun ṣṣbeḥ tameddit, ggumman ad ssusmen. Figan tɣur ddunit, ad teddun mazal ṭṭsen. I wid inekkren tajaddit acu sen-d-iqqimen? Tagi d aɣna taneggarut, ur ad tt-id-xdimeɣ, ad tt-id-xedmeɣ ur tettɛeṭṭil ara. Yeqqim-d tura ar tmacahut-agi, mačči d aqerquc, d tamacahut, lḥiwan-agi, lehwayec. Tura, Isuɣ yiwen wawal kan. Deg yisni, ttun ɣef widak yeḥyan. Awal kan, yeɛni. Widak yeddren. Lameɛna tura. Lmeɛna, mačči d lmeɛna, lmeɛna yiwet, comme ça, yiwen. Lameɛna tura. Tura mi d-nniɣ aḥyan meḥsub d taɛrabt. Lḥayat-agi, ad d-tmeḍ taɛrabt, Lezzayer, tɣiḍ-ak d taɛrabt, ma tinna, Laɛrab, winat n Lezzayer. Taɛrabt n Lezzayer. Qqaren-as Ɛerbiya Berberya. C'est l'arabe berbère. Lḥayat-agi n winat-nneɣ. Ur yeqqar-d ula d nekk, ula d icerqiyen. Ma ur theddreḍ ara. Tura. Ay, tagi d taqsiṭ n lḥiwan. Mǧazan fran. Mačči s leqsum, mačči s lxir. Xaṭer si zik, mǧazan lḥiwan amzun n jmal, mǧazan fran, mačči s leqsum, mačči s lxir. Bab n yiɣil ad d-iban. D netta i d sselṭan, yettuɣal win ur nezmir. Xaṭer tama tawiḍ izmer. Netta d sselṭan, ma d awtul neɣ wayeḍ win ur nezmir ara, yettuɣal meskin. Tefra akka, dayen. Ur yelli s lexdem, ur yelli s lxir. Win izemren kan ad d-iqabel, wayeḍ win iruḥ. Neɣ akka? Wagi c'est le refrain. Mbeɛd tura amek i d-leɛben irkel xedmen dan théâtre. Deg yiḍ, iruḥ wewtul ad d-iḥewc. Di tebḥirt isferfuc, gar uǧilban akked ibawen. Yeɣli-d fell-as uqerquc. Yefqeɛ iɣil d abeɛɛuc. Ifaq seg imeẓẓuɣen. Yuɣal inna-as nekkni s lewḥuc, di lɣaba i nxuc ur nugad ula yiwen. Yessaged ayen ahen aqerquc-nni, iɣil d tizit neɣ d ayen. Yessaged-it. Meɛna zfir ẓerf s adakin. Yesla-as-d yizem yerwel. Iɣil meskin d tteryel, yehmel yerra d asawen. Mi ijelleb, yeffeɣ-it leɛqel. Idhem ttejra, tenṣel, yeḥṣel gar ifulkawen. Uɣalen-as merra yehbel, neɣ balak yedderɣel, rnu ḍemɛen deg-s wuccanen. Mi yesla uzger meskin, yesla s teqsiṭ-agi, izem yerwel seg wewtul. Mi yesla uzger meskin, yeḥzen, ikcem adaynin, yerra-tt kan deg imeṭṭawen. Yelha-d d tyerza n tneqlin, acḥal n lesnin armi ḥfan yidaciwen. Umur-nsen teqqen tilmas akkin, gezmen-d tiqesbaḍin, uzant akk s ijenwiyen. Ikker-d uqjun isseglaf, idemmer, yečča zzɛaf, yebɣa ad t-id-cawaṛ. Aksum ferqen-t d rrṣaf, ččan-t akk lexfaf s iɣsan i s-d-iqqimen. Iffeɣ-d iles-is yesselqaf, ḍeggren-t-id seg ucraf, yugad ad uccanen. Ayaziḍ la yessiɣrif. Ijelleb ɣef tṛeffit, yugad wi t-id-iteṭṭfen. Yettweṣṣi-d kan ɣef tẓallit, ṣṣbeḥ tameddit, i kra yellan d lmumen. Kul ass netta yettfeddi-t. Ur tettdum ddunit, ma yella usan d inebgawen. Aɣyul yebra i wallen-is, iẓra iman-is rxis, mačči seg wigad yelhan. Ulamma yewseɛ wul-is. Yebra kan i yimeẓẓuɣen-is, ifen tira d iserdan, ṣṣrima deg uqemmuc-is, tabarda ɣef uɛrur-is, kucen-tt-id iɛebba. La d tamacahut. Ara keččini, ma yella kra yeɛni nettu deg wawal-nni-inek, ma yella kra yebɣa ad aɣ-d-yini, ad d-nernu sɣur-k. Sɛiɣ le disque d'or i kečč d-inek, Tura le disque d'or, ata twalam, sɛiɣ takrabaṭ n disque d'or, ha-tt. Disque d'or, bɣiɣ ad zuxxeɣ cwiṭ. Nferq zzux akka akk. Anwa i k-id-zzux yid-k? Lameɛna, tura kan bɣiɣ ad t-id-rnuɣ. Aql-i ferḥeɣ a yeddi, imi d-tusam tura kenwi s imeẓyanen-agi tnudam-d, ulamma ur tesɛim ara igan win ixeddmen lekwaṛej, yeɛni igan i ken-iɛawnen bac ad txedmem lḥaǧa ɣef tmurt-nwen, wala ɣef lluɣa-nwen, wala ɣef lfel-nwen. Aql-iken d ixeddamen, wala ixeddem di lluzin, wala ixeddem anga nniḍen, lameɛna ferḥeɣ lferḥ d ameqqran, imi ɣas ad yili tɛettbem, ɣas ad yili ur tezmirem ara, ɣas ur tesɛim ara lemɛina, aql-iken tewwḍem armi d-tewwim ṛṛadyu, tewwim-d, amek i teqqarem tagi? Taqerraḍt. Yani tewwim-d taqerraḍt, bac ad truḥem ad id-testeqsim, ad id-testeqsim ɣef lfen yellan-nneɣ, ɣef lluɣa-nneɣ, ɣef lumuṛ, yeɛni, di lɛewḍ ad truḥem ad tleɛbem ddiminu, neɣ ad tleɛbem lpukar, neɣ ad truḥem ad tsekkrem, neɣ ayen nniḍen, aql-iken-id tusam-d, acḥal-agi i teǧǧam lweqt-nwen, teǧǧam kullec, tusam-d xaṭer tebɣam ad teẓrem, yeɛni amek llan lecɣal-nneɣ, ur tettxemmimem ar zdat, amek ilaq ad ngerrez iman-nneɣ bac ad naweḍ alamma ad nesɛa listidyu, ad nesɛa timacinin, ad nesɛa ṛṛadyu, ad nesɛa kullec ma la yebɣa Ṛebbi. Imi tessaramem irkul s annect-a, tebdam-tt-id akkagi si lḥaǧa meẓẓiyen, lḥaǧa meẓẓiyen tettimɣur. Ferḥeɣ ayendin axaṭer ẓriɣ belli ass-agi aql-aɣ ɣer ṭṭabla, di lqahwa. Tewwim-d, isem-is-agi d-nniḍ taqerraḍt-agi, sufella n ṭṭabla, aql-aɣ neqqim di lqahwa. Tabaɛt akka alamma ass-a ma yebɣa Ṛebbi, ad aɣ-d-yaf lḥal di lestidyu. Ad yali-d tmacinin yakk timeqqranin, les ordinateurs merra, ad twehḍ lbuṭun sigi, ad marki la lampe rouge neɣ bleu, d abakin, d lmikru, wa ar wa. Axaṭer imi tebdam akkagi, ar din ad taweḍ. Ncallah. I ferḥeɣ lferḥ d ameqqran, ferḥeɣ lferḥ d ameqqran, imi yella cci-agi deg uqerray-nwen. Ḍemɛeɣ di Ṛebbi ad aɣ-yawen irkel, alma newweḍ am nekni, am yemdanen nniḍen. Radio Afrique, toujours dans le cadre de cette veillée exceptionnelle après la mort de Slimane Azem, dont vous êtes maintenant, je pense, largement au courant si vous êtes auditeur de Radio Afrique et de Radio Berbère. Slimane Azem qui nous a quittés donc hier à 10 heures du matin et qui sera enterré lundi matin à 9h30. Nous avons dans un premier temps donc essayé de donner la parole à Slimane Azem à travers son œuvre. Dans un deuxième temps, nous lui avons donné la parole assez longuement à travers cette interview inédite que nous venons donc de diffuser. Maintenant, s'il y a des gens qui l'ont connu ou qui l'ont approché, qui voudraient émettre des réflexions sur sa vie ou sur son œuvre, ils peuvent intervenir. Nous sommes là éventuellement pour leur faciliter la parole. Sinon, nous continuerons donc à diffuser comme ça jusqu'au matin un certain nombre de chansons de Slimane Azem et faire intervenir un de nos invités, Saïd, qui apparemment l'a bien connu. Et si des gens veulent intervenir, eux, directement à l'antenne, nous serons heureux évidemment de les passer en direct.